Jedziemy do Zabrza. Zabrze jest obecnie liderem turystyki industrialnej w całej aglomeracji i nawet bym powiedziała, że na całym Śląsku. Zaraz na drugim miejscu myślę, że będzie chyba Rybnik, nie? Już teraz. A, co ciebie nie ma. Dobra. I taki fragment dzisiaj zaledwie pokażemy tych pereł turystyki industrialnej, bo dzisiaj jedziemy do kopalni Guido, którą na storieskach już kiedyś pokazywałam, ale tym razem jedziemy na trasę Mroki i potem będziemy płynąć podwodną trasą. Też ją kiedyś pokazywałam, ale tylko na zdjęciach, czy mi się uda ją pokazać na filmie, bo tam wszędzie jest ciemno i pełno ludzi i w ogóle to nie wiem, ale mam nadzieję, że tak. Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu to unikatowy w skali Europy kompleks turystyczno-edukacyjny. Jest to największe w obecnym województwie śląskim centrum turystyki górniczej, które może pochwalić się markami Kopalnia Guido i Sztolnia Królowa Luiza. Muzeum Górnictwa Węglowego prezentuje swoje zbiory także w wieży ciśnień Carboneum, w której możemy podziwiać interaktywną wystawę na temat węgla. Ten obiekt oferuje zwiedzanie na dwóch poziomach, 180, czyli tam, gdzie jeszcze pracowały konie i tam się można dość sporo właśnie o tym dowiedzieć, i na poziomie 320, czyli tam, gdzie jest bar dzisiaj i sala koncertowa. O, było słychać przed chwilą dzwonek, bo grupa, która jest na 10:30 właśnie zjeżdża, a my dzisiaj idziemy taką troszkę inną trasą, na której jeszcze nie byłam. Dlatego strasznie się cieszę, bo kompletnie nie wiem, czego się spodziewać, nie mam zielonego pojęcia. To jest właśnie ta trasa, która się nazywa Mroki. No mam nadzieję, że będę ją mogła jakoś sensownie pokazać. Oczywiście w ogóle zjazd na dół no nie jest dla każdego, bo jeżeli ktoś ma takie problemy zdrowotne jak ja miałam, czyli na przykład problemy natury naczyniowej, nie powinien, dopóki nie rozwiąże tych spraw, zjeżdżać. Ja już teraz mam pozwolenie od lekarza, jestem po operacji, więc luz, ale musiałam czekać pół roku, aż to będzie legalnie, oficjalnie możliwe. Co jeszcze? Kobiety w ciąży, też średnia opcja, więc musicie poczekać, aż Wam troszeczkę dzieciaczki podrosną i wtedy na zwykłą trasę można zabierać dzieci. W przypadku mroków i szychty no, trzeba być troszeczkę starszym. Dobra. Mamy 10 minut do przybycia przewodnika, także idę do środka i czekam grzecznie. Założycielem kopalni Guido był pochodzący ze śląskiego rodu magnatów ziemskich i przemysłowych Guido Henkel von Donnersmarck. Baron i hrabia cesarstwa, wolny pan stanowy Bytomia, tytularny władca Tarnowskich Gór, a od 18 stycznia 1901 roku pruski książę. Kopalnia otrzymała imię hrabiego. Nadanie górnicze miało miejsce 2 października 1855 roku. Pole górnicze miało powierzchnię nieco ponad kilometra kwadratowego i rozciągało się na pograniczu wsi Dorotendorf, dzisiejsze tereny okolic Zaborza i Śródmieścia, oraz Makoszał, dziś Makoszowy. Hrabia wybudował swoją kopalnię w pobliżu państwowej kopalni Królowa Luiza, Königin Luise Grube. Warto przypomnieć, że kopalnie państwowe miały wówczas pierwszeństwo wobec prywatnych. Hrabia miał ogromną nadzieję, że pozyska węgiel o właściwościach koksujących. Prowadzone wcześniej odwierty sugerowały, że pole górnicze będzie obfitowało w złoża węgla. Pierwszy szyb, Barbara, zaczęto drążyć w 1855 roku. Napotkane przeszkody w postaci kurzawki i uskoku tektonicznego spowodowały, że już rok później, po wydrążeniu 30 metrów, prace zostały przerwane. Równolegle drążono już szyb, który ostatecznie otrzymał nazwę Guido, wcześniej funkcjonując jako Concordia i Kunstschacht. W 1859 roku miał on głębokość 97 metrów. W 1860 oddano do eksploatacji pierwszy poziom wydobywczy na poziomie 80 metrów. Niesprzyjające warunki tektoniczne bardzo utrudniały wydobycie. W 1862 roku doszło do przerwania warstwy wodonośnej w szybie Concordia na głębokości 117 metrów, co spowodowało wstrzymanie pracy. W tamtych latach szyb, nazywany już Guido, pełnił rolę wydobywczą i odwadniającą. Hrabia von Donnersmarck zapewnił środki na jego działanie dzięki zawiązaniu spółki z Górnośląskim Towarzystwem Kolejowym Oberschlesische Eisenbahngesellschaft. W 1870 szyb Kunstschacht Guido
Zaczęto osuszać. Kontynuowano także zgłębianie do 170 metrów. Od 1872 wznowiono wydobycie na poziomie 80 metrów. Urobek był wyciągany na powierzchnię specjalnym wyciągiem z maszyną parową. Tym samym szybem prowadzono odwadnianie. Trwały jednocześnie prace nad drążeniem drugiego szybu na cześć wspólnika nazwanego Eisenbahn, kolejowym. Szyb uruchomiono w 1880 roku. W 1887 roku z powodu ogólnej nierentowności hrabia Guido postanowił sprzedać kopalnię państwowemu górniczemu skarbowi pruskiemu Königlich Preußischer Bergfiskus. Kopalnia Guido stała się kopalnią państwową i włączono ją do państwowej kopalni Królowa Luiza jako pole południowe. Niestety, pomimo pogłębienia szybów i rozbudowy infrastruktury naziemnej, wydobycie węgla spadło z powodu ciężkich warunków. Poza tym wydobywany węgiel nie nadawał się do koksowania. Początkiem XX wieku woda z wyrobisk kopalni Guido była wykorzystywana do pozyskania energii dzięki podziemnej elektrowni wodnej. W podobnym czasie na południe od Guido wybudowano Delbrückgrube, później znaną jako Makoszowy, gdzie wydobywano węgiel koksujący. Obok wybudowano zresztą koksownię. W 1904 doszło do podziemnego połączenia wyrobisk obu kopalń. W 1912 kopalnia Guido stała się częścią kopalni Delbrück, w której odbywało się zasadniczo wydobycie, zaś Guido była odpowiedzialna za odwadnianie. W 1922 roku nastąpił podział Górnego Śląska, w wyniku którego kopalnie zostały po stronie niemieckiej, jednak sama wieś Makoszowy, z której pochodziła załoga, przypadła Polsce. W 1928 unieruchomiono szyb Guido, zaś w szybie kolejowym ustało wydobycie. Pozostał on szybem zjazdowym. Po II wojnie światowej obszar kopalni działał jako ruch Guido. Stale likwidowano liczbę załogi. W 1962 roku całkowicie unieruchomiono szyb Guido, zaś szyb kolejowy do 1967 służył już tylko do opuszczania materiałów do pracy. Później dawną kopalnię przekształcono w kopalnię doświadczalną M300. Początki skansenu górnictwa sięgają aż 1982 roku, kiedy to podpisano pierwsze umowy. Skansen na poziomie 170 metrów został uruchomiony w tym samym roku i wpisany do rejestru zabytków. W 2007 roku uruchomiono zabytkową kopalnię Guido. W jednej z podziemnych hal koncertowych i za mną kompresory z 1910 bodajże roku. Już Wam je pokazałam przed chwilą na GoPro. GoPro dało radę, mimo że widzieliście, że to światło z lampki było takie dosyć specyficzne, takie mocno punktowe, ale i tak dużo lepsze niż w tych lampkach olejowych na olej rzepakowy, które były dawno temu, bo tam w ogóle to światło było niemal żadne i w dodatku migotało, więc górnicy notorycznie cierpieli na oczopląs.
jeszcze chodziło mi o halę bankietową, bo do koncertówki to pójdziemy zaraz. Ale emocje biorą górę i czasami powiem coś tak debilnego, że naprawdę głowa boli. No, ale co wam powiem jeszcze tak z prywaty, że faktycznie no, nie boli mnie tutaj ta głowa, że lekarz miał rację, czyli widzicie, tu jest w ogóle palarnia, jedyna chyba pod ziemią taka oficjalna na świecie, na pewno w Europie. Dobra, idę stąd, bo dym tytoniowy mi szkodzi. Ale co miałam powiedzieć? Aha, tak, że jak ktoś miał tego tętniaka i już nie ma, to faktycznie może sobie spokojnie jeździć, jest git. To jest właśnie najniżej w Europie położona sala koncertowa. Akustyka jest niebywała, więc naprawdę warto tu przyjść na różne imprezy, bo tutaj się odbywają przeróżne... Boże, czego tu nie było? Dobra, idę na żurek, bo majaczy. Dzisiaj tak lecimy kompleksowo. Teraz jestem przy Mochnackiego w Zabrzu, okolice Sienkiewicza. Myślę, że znane fanom turystyki industrialnej, bo tu mamy park, w ogóle cały taki kompleks, tak? Niedaleko jest wieża Carboneum, tu mamy park techniki militarnej za mną. Ta wieża, która przed chwilą tam, koło, które tutaj przed chwilą majaczyło, to koło, z Siemianowic bodajże zostało tutaj przywiezione, uratowane. Ale do rzeczy, do Sztolni teraz będziemy jechać. Będziemy fragmentarycznie płynąć trasą podziemną. No i na Śląsku to nie jest oczywiście jedyna sztolnia, jeszcze jest w Tarnowskich Górach sztolnia Czelnego Pstrąga, o której kiedyś pisałam. No ale tutaj ta trasa jest ogromna. Trochę popływamy, trochę pochodzimy i mam nadzieję, że uda mi się to jakoś sensownie pokazać, bo jest ciemno, pod ziemią jest ciemno. Tak, rzeczywiście, tu była, to jest maszyna KWK Siemianowice Szybstaszyc 2, jeszcze o nim nie pisałam. Rok produkcji 1910. No, nie pokręci się już. Historia kopalni Królowa Luiza sięga końca XVIII wieku, kiedy to inżynier górniczy Salomon Izak prowadził badania geologiczne na terenie dzisiejszego Zabrza i Chorzowa, na zlecenie dyrektora Wyższego Urzędu Górniczego Friedricha Wilhelma von Redena. W wyniku odkrycia złóż węgla podjęto decyzję o budowie na terenie Zabrza jednej z pierwszych państwowych kopalń węgla kamiennego na Górnym Śląsku. Pierwotnie kopalnia nosiła nazwę Królewska, a prace ruszyły w 1791 roku. W 1811 kopalnię przemianowano na Königin Luise Grube, Królowa Luiza, na cześć zmarłej w 1810 roku żony króla Friedricha Wilhelma III z dynastii Hohenzollernów. Od samego początku działalności zmorą kopalni była napływająca do wyrobisk woda. Próbowano wylewać ją na powierzchnię wiadrami, wspomagając się także kieratami konnymi. Nie pomogła nawet sprowadzona z Tarnowskich Gór parowa maszyna napędzająca pompy odwadniające, będąca szalenie kosztowna w utrzymaniu. Hrabia von Reden zarządził zaprojektowanie sztolni odwadniającej, która jednocześnie odwadniałaby inną państwową kopalnię, Prinz Karl von Hessen koło Łagiewnik. Oryginalny projekt hrabiego von Redena i Johna Beldona zakładał powstanie sztolni o prawie 30 km długości, aż do dzisiejszej dzielnicy Mysłowic, Słupna. Ostatecznie w 1863 roku główna kluczowa sztolnia dziedziczna Hauptschlüssel Erbstollen liczyła ponad 14 km, biegnąc pod dzisiejszymi miastami Zabrze, Ruda Śląska, Świętochłowice, Chorzów i łącząc dwie pruskie kopalnie państwowe
Królowa Luiza w Zabrzu oraz Król w Chorzowie, jak i odwadniając te prywatne, gwareckie kopalnie. Na odcinku zabrzeńskim odbywał się również transport węgla realizowany w drewnianych łodziach do kanału Kłodnickiego. Węgiel płynął dalej do portu w Koźlu, a dalej Odrą do Berlina lub Szczecina. Sztolnie drążono aż 64 lata. Prace rozpoczęto 23 czerwca 1799 roku w dolinie rzeki Bytomki. Górnicy wykonywali pracę ręcznie, przy użyciu prostych narzędzi, a ich pracę utrudniała kurzawka. Prace ustały w momencie połączenia sztolni z szybem Kruk chorzowskiej kopalni Król. Niestety, odwadnianie kopalń stało się jeszcze większym wyzwaniem już w latach 30. XIX wieku z uwagi na wydobycie węgla spod poziomu sztolni. Stąd szybka utrata jej funkcji. Znaczenie dla transportu zminimalizowało się, gdy powstała dzisiejsza ulica Wolności, czyli Kronprinzenstraße, droga następcy tronu z Chorzowa do Gliwic. Transport węgla sztolnią porzucono całkowicie za sprawą budowy linii kolejowej Wrocław-Mysłowice, która dotarła do Zabrza w 1845 roku. 5 lat później zlikwidowano wylot sztolni. Kopalnia Królowa Luiza była jednym z najpotężniejszych śląskich zakładów, zaopatrując w węgiel m.in. kopalnię srebra w Tarnowskich Górach i królewską odlewnię żeliwa w Gliwicach, również państwowe zakłady pruskie. Już w 1816 roku pozyskiwała aż 25% całości wydobycia węgla na Górnym Śląsku. To ładnie widać, jak płynie, nie? Tak. W 1846 przy kopalni powstała jedna z pierwszych na Górnym Śląsku bocznic kolejowych. W 1898 kopalnia Królowa Luiza osiągnęła niebotycznie wysokie wydobycie – 3,3 miliony ton węgla przy zatrudnieniu 8,5 tysiąca górników. W 1929 potężne przedsiębiorstwo podzielono na dwa mniejsze, samodzielne zakłady – Królowa Luiza Zachód i Królowa Luiza Wschód, po wojnie Zabrze Zachód i Zabrze Wschód. Już w 1957 ponownie połączono zakłady, które do 1983 roku działały wspólnie jako kopalnia Zabrze, a później w wyniku kolejnych zmian jako KWK Zabrze Bielszowice. Kopalnia Zabrze zakończyła wydobycie w 1998 po 207 latach działalności na skutek wyczerpania złóż węgla. Kompleks sztolni został oddany do ruchu turystycznego w 2018 roku, chociaż pomysł zrodził się znacznie wcześniej. W czerwcu 1965 roku otwarto pierwszą podziemną trasę turystyczną górnictwa węgla kamiennego w Polsce na polu zachodnim kopalni Zabrze. Ośrodek propagandy górnictwa, potocznie nazywany Czarną Wieliczką, miał zachęcać młodzież do pracy w górnictwie. W 1979 trasę zamknięto z powodu kłopotów z utrzymaniem sieci wyrobisk. Przyszliśmy sobie do Carboneum na wystawę interaktywną o węglu. No jako chemik to może się tutaj czegoś nowego dowiem. Niestety nie za dużo, ale 5 lat bardzo pilnie studiowałam przecież. No, super jest to miejsce, a moja ulubiona rzecz to jest taka wielka cząsteczka węgla.